Bueno amigos, ya hemos llegado a nuestro destino. Ahorita vamos a empezar a gritarle a las compañeras para ver si están activas. Porque nosotros ya estamos cerca de ellas. Vamos a ver si el compañero Wilson también junto allá a la fogata. Miren cómo vengo yo. Venimos sudando. Ahí están las compañeras. Están las compañeras ahí esperándonos. Así es como terminamos. Todavía no hemos terminado porque nos falta todavía bastante para salir de este lugar. Sí. Ya, ahorita salimos lo que es de la montaña de cortar las pacayas. Llegamos a mitad del camino que hemos transcurrido salimos allá del centro de Guadalajara. Y por allá está gritando el amigo Wilson. ¡Llegaron las pacayas! Hasta el amigo Wilson va a soplar el fuego. ¡Ay! Cuidado. Va a soplar el juego. Sí es. Ahí. Compañeras. Venimos un poco agotados. Ahorita. ¿Qué fue lo que nos pasó, Juan? ¿Qué fue que nos pasó? Nos perdimos, pero salimos. Nos perdimos, pero usted fue que fue a caer a otro lado, nada que nos perdimos. Que por venir hablando fue que nos perdimos. Por venir ahí grabando el contenido. Fuimos a parar donde no teníamos que ir a parar, pero llegamos. Cerquita a la granjita sí le llegamos, pero no logramos entrar. Ay, Dios, vieron lo que nos pasó. Casi llegamos allá a San Pedro y volvimos a regresar. Sí. Venimos. ¿Pasaron la prueba sus ayudantes o no? Bien. Decepcionados usted con eso. Sí, la pasaron. Sí, lo pasaron. ¿Qué pasó pues? ¿Se perdieron? Sí, lo que pasa es que como venían grabando, nos venían hablando también, nos pasamos de pasada, por allá llegamos y regresamos. Y ya nos perdimos, nos bajamos al entrar para acá. Ajá. Ay, pero entonces vamos a... Nosotros tenemos ya juego aquí. Por querer salir antes, le salió peor. Mírense. Es que me estaba preguntando, aquí funciona el mapa, vos es que él, bien le digo, enciéndalo, le digo, es que cada rato lo estaba encendiendo para ver si salíamos luego. Aquí vemos tres muchachos las pacayas. Sí, porque ellos llegaron hasta allá Que arriba. se fueron a cortar el día de hoy. Ellos llegaron hasta allá arriba. Pacayas, digan. Sí. Venían un montón de perros. Pero postalones llevaban. Y ellos iban hasta el mero cerro, los milones que se ven allá. Sí. Madrugan ellos, ¿va? Como a las 4 de la mañana suben ellos. A las 4. 4 de la mañana van llegando por las 6. ¿Vieron lo que estaba hablando? Yo le dije, voy, no, quédate de guardaespaldas ahí de la muchacha. Bueno, en este momento vamos a ver cómo las personas buenas ya bajan con sus costales de pacaya, acompañados de sus perritos guardianes que se los traen aquí a pastorear. No, mentira, hombre. No sé, porque... Vamos a ver a otro. Buenas. Que lleva su costalito con pacayas. Y tienen que hacer el mismo recorrido que nosotros hemos hecho. Solo que hicimos aquí una pequeña parada para hacer una fogata, porque nuestros compañeros ya andan cortando las pacayas y vamos a hacer unas pacaditas aquí. Las vamos a forrar, las vamos a probar con limón. Ya podemos ver que
Ya se desaparecieron los otros dos y todavía sigue uno. Cuidado porque eso calienta. Bueno, entonces ahorita iniciamos con nuestra fogata para poder hacer unas pacayas. Tenemos a los compañeros preparando todo para la fogata. Wilson con la leña. Ahí solito va a ir quemando. Y atrás la vista que tan hermosa. Ahí es el candilo. Que queme poco a poquito. Aquí como que acaba de llover, como que llovió ayer, ¿verdad? Antier. Ayer sí ya no llovió. No, de plano en la madrugada llovió. Como cae sereno. También. La bolsa quema. Abajo. Yo le dejé la bolsita ahí con la... La bolsa negra. Ajá. No hay en el chimón, ¿no? Ahí lo echando. ¿Para qué más? Eso. Y como está seca, ¿no? Mire, si yo tengo ahí pelito, no me haga así. Ponele la mano ahí en el fuego. ¿Qué pucho a mí? No. Buenos días, hoy que dijeron. Ahorita que dijera, buenos días, atol de lote, atol lío, deme dos. Ahí está bien. Ahorita sí quiero café. No, ahorita no viera que había una señora que pasaba ahí delante de la casa de mi mamá. Ahí en la casa de nosotros, va, vendiendo un atolío tan rico. Pero ella una ollita, la mujer de Pejanado. ¿Será donde fuimos allá a visitar? Es que Chile. No hubiera visto ni y a 2 quetzales daba el vasito. Y hasta la puerta de la casa. Rico su atol de ella. Lo que pasa es que como que la gente que hace otra cosa uno lo siente rico. Y cuando uno lo hace así, o bueno, Cuando uno mismo lo hace. Ajá, cabal. Cuando lo hace otra gente, como que no haya tomado un siglo, uno lo siente. Sí, bien rico. Ajá. Listo para las pacayas. Bueno, entonces el huevo ya está listo. Y solo esperando para que haga gracia. Vaya a ayudar. Flash, dice. Lo está llamando su amigo Flash. Creo que sí, porque no me contestó bien. Vaya a encontrarlos. Flash, dice. Alison, corta. Alison. Casi llegamos allá a San Pedro y volvimos a regresar. Vienen ya los compañeros con las pacayas. Quienes fueron a cortar. ¡Agua! Agua, dice eso. Tanto que hay allá en el cerro, no pudiste meter agua. ¿Sí? Agua pura. No
nos fuimos a perder. Pues yo que voy a caer como por allá, mi muchillo. Como hasta allá fuimos a salir. ¿Y qué pucha? Ah, por venir hablando, veníamos grabando contenido. Y con los costados de la pacaya ya no aguantábamos. Tomaron un extravío. Tomamos un extravío que no era. Yo les dije, por esta casa no pasamos. Y me dijeron de que como yo iba cansado para allá no la había visto. Me dijeron que ese caballo yo tenía razón. No, esta casa no la pasé, yo es que... Ya estaba, esta casa no la habíamos pasado. Estaba flash. Andamos Pero- perdidos. A poner Google Maps iba yo ahí para salir más rápido. Es que me estaba preguntando, aquí funciona el mapa, vos es que él... Bien, le digo, enciéndalo, le digo, es que cada rato lo estaba encendiendo para ver si salíamos, ¿no? Ahí te lo puro monte Pero le bien salía. asustaba, ¿no? De que se había perdido. Y esa tan tiernita, ¿no? Es que él sí creía el mito de que si sacaban algo del cerro se quedaban perdidos. No, eso es lo que le venía, ¿sabes? Yo digo que una pacaya... Por las pacas. Sí, solo Ya no iban a salir. Aquí pasaron 3 muchachos llenos de... Sí, porque ellos llegaron hasta arriba. Ajá. Ellos llegaron hasta arriba. Con pacayas, digamos. Costal ya cada uno. Pero costalones llevaban. Sí, ellos iban hasta el mero cerro. Mm. No, que se ven allá. Sí. Madrugan, ¿va? Como a las 4 de la mañana suben ellos. 4 de la mañana van llegando pues por las 6. Ahí consideren ustedes tienen dinero, mira, que la piñata y los dulces se gastaba bastante. Bueno, ustedes ahí no están. Es un proyecto. Ya vamos a ir a un baby shower. Aquí cubrimos eventos. 15 años, bodas, cumpleaños. Divorcios. Ay, no sé. ¿Quiere contratar a Chipilín? Contrátelo. Wilson no la hace, que en la gasolinera le voy a decir que... Chipilín. Que a mí me decían chipilín ahí. Ahora payaso Wala me dicen, ¿ah? ¿Quiere que todo el mundo se entere de algo? Lleve a don Wilson. Wilson te informa. Ajá. Bueno, compañeros, van a querer una pacaya cada uno. ¿Sabe qué es lo que estaba diciendo Flash allá? ¿Qué estaba diciendo? Ese Wilson, pura niña que no se vino con nosotros acá, estaba diciendo, bien, lo que estaba hablando. Ah, Yo le dije, voy, no, quédate de guardaespaldas ahí de la muchacha, me dijo. así estaba diciendo Juan allá. Buah. Se destipó el galapo. Hay que ir a galapear entonces. En la casa tengo feria. ¿Y cómo no son? Va. Tráigalos más tarde. Qué huevón, va. A Flash no le pasas el susto y que ya se había perdido en el huerto por ya robar está, pacayas. Ya estoy aquí en el lugar encantado. Dijo, ya me van a... De aquella no salgan. Pensando en registrar todas las pacayas, estábamos a ver cuál era la que no teníamos que sacar. Ya me perdí, es que voy a cada rato. Vaya que no les dijo dejemos las pacayas aquí. Es que él quería hallar la pacaya de oro por eso. Y trajo sal. ¡Bravo! No como los que vienen a traer pacayas y ni costal trajeron. ¿Cómo no? Ahí está la mochila que yo traje. El que se llenó la boca de decir yo traigo mi costal ahí. ¿Y qué es lo que es? Limones para las pacayas. Ya están preparando todo para que los compañeros Alison, Pro- ya no tiene carga. Sí.